Ministru Justisa haruka ona naran prizioneiru 58 ne'e ba Prezidente Repúblika Francisco Guterres Lú-Olo atu hetan indultu iha loron 20 fulan Maiu tinan ne'e. Ministru Justisa Manuel Cárceres hato'o asuntu ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak semana ne'e. Ba iha dia 20 de maio ne'e, governu liuhusi Ministériu da Justisa hatama ona pedidu indultu ne'e hamutuk 58 ba Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika, ita hein iha dia 20 de maio, tuir lei, Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika sei fó indultu ba ita-nia maluk prizioneiru sira ne'ebé ke preenxe ona rekizitus atu hetan indultu. Ministru Justisa hateten dadur sira-ne'e preenxe ona rekizitu pena un tersu atu bele hetan indultu, maibé kompeténsia iha Xefe Estadu. Daudaun ne'e prizaun Becora iha prizioneiru 541, prizaun Suai iha prizioneiru 101, no prizaun Gleno iha prizioneiru 117. Tuir lei númeru 5/2026, artigu 7, alínea D, Ministru Justisa hato'o de'it prosesu pedidu indultu bele mai husi dadur, família, defeza ka kestaun, no kondisaun moras no kompeténsia atu deside mai husi Xefe Estadu. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.